Roosiaias ringi kuninganna käi. Lahe atmosfäär, siit välgub sää, sealt vastu särav atlasää. Eilne päev, petlikult hea. Eilne päev, et parandas. Anne Veski. No näed, oota, kas ma seisan siia nüüd kohe? Mulle väga meeldib. Aga sa tead, et seespool on teine pilt, jah? Ei tea? Vaatame, tule vaatame. Kohe lähme vaatame. No, lähme vaatame. Issanda, püha müristus. Ai jumal, kui ma selle kõik enda kohta üles loen. Saad äkki ka midagi teada? Siin on kõik üles loetud. Anne Veski on imeline muusik, kelle sõnum pole ajast tuhmunud, kes suudab kuulajaid jätkuvalt vaimustada. Mõtle, inimesed hakkavad sõitma, istuvad siin ja siis loevad seda ja nad on kogu aeg nõus ja tahavad siia allkirja anda, ütlevad, nad on nõus. No ma ei tea, kas nad, kui mina istuksin siin kõrval, võib-olla nad võtaksid väikse autogrammi. Veel üks pilet, veel üks pilet, veel üks pilet, veel üks pilet. Kuidas see käib, et inimene helistab sulle, ütleb, et me paneme su trammi peale ja sa ütled, et miks ka mitte? Trammi peal ma olen eluaeg tahtnud olla. Kui öeldi, et tuleb seeria tramme, kus on meie tunnustatud kultuuriinimesed ja kui öeldi, et esimene oli Neeme Järvi, siis ma mõtlesin, oi, see on küll väga uhke kooslus, et minul ei ole küll mitte midagi selle vastu, kui minu nimeline tramm saab Tallinna linnas liikuma, et ütlen, et ega ma nii väga tagasihoidlik ei ole ka. See on hea. Milliseid ettepanekuid sul elu jooksul on veel tehtud, et tule paneme sinu pildi, ma ei tea, kampsunid, T-särgid ja pusad tundub nagu artistide puhul tavapärane. Jaa. Aga mis veel on olnud? No kõige esimene oli loomulikult, tead siis, kui tulid kilekotid. Ja see oli siis, kui ma olin vitamiini ajal. See oli, ma ei mäleta, kas siis 80 või 79, et teeme kilekoti ja paneme sinna Roosi ja Kuninga. Ma mäletan seda pilti, et ma olin nagu rooside vahel spetsiaalselt ja minu nägu vaatas sealt rooside vahelt välja ja ma olin täiesti andnud nagu nõusoleku. Ja siis miski asi hakkas mul sees tõksuma, et issanda jumal, aga kõik inimesed tulevad toidupoest, seal on siis nagu piimapudelid ja ma ei tea, lihatükid kõik sees ja minu pilt peab seal peal olema. Ja siis ma ütlesin, kuulge, jätame selle projekti küll praegu nagu kõrvale. Nii et ega ma igale poole ka päris ei ole nõusolekut andnud. Aga praegu see, mis tuli Tommy Cashil välja pusa või kuidas seda öeldakse. Ta näitas seda pilti, mulle väga meeldis. Ma mõtlesin, et kui noored seda kandma hakkavad, mul ei ole selle vastu mitte midagi. Teie hakkate sõitma selle trammiga, kuhu on peale kirjutatud Anne Veski. Kas see on uhke tunne? Я очень горжусь, что у меня есть такая возможность. Она очень мне нравится. И надеюсь, что мы на этом трамвае будем очень долго ездить. А вы раньше ее видели вообще? Ну, только по телевизору. А как она как-то теперь сейчас смотреть? Очень красивая. Автограмм будете спрашивать сегодня? Хотелось бы. А какая песня больше всего нравится? Ой, мне много нравится. Мне нравится... Вот сейчас сразу как-то не вспомнить. Позади... Да, точно. Это очень нравится. Kas sul öeldi, kui kauaks sind siia trammi peale jäetakse või mismoodi see plaan on? Ai, tead, ma küsisin täna esimest korda ja öeldi 15 aastat. See tähendab, et ma pean 15 aastat vähemalt veel laulma. Sa kujuta ette, milline perspektiiv, millise laengu see annab, et ma pean olema tubli edasi. Täna on tasuta. Palun. Tasuta. Tervist. Katake, mikä tramm meil on. Kas te tunnete seda inimest? Конечно. Кто она? Анне Вески. А кто она? Боже! Пожалуйста. Это трам Anne Вот Veski. сегодня бесплатно, пожалуйста. Kuidas teile meeldib sõita Anne Veski trammiga? Kas see jääb alatiseks sõitma ja alati tasuta? Oot, alati tasuta ma ei saa teile lubada, aga Anne Veski tramm jääb küll. Ja Anne Veski on iga kord peal. Sellel trammil küll. Kaugele te sõidate? Me sõidame Kadriorgu. No Kadriorus ongi väikse trammi sisse õnnistamine. Да, вот, пожалуйста. Давайте фотографируйте. О, да, надо подальше. Она из Удмуртии, это же у нас
Зарубежный гость. Теперь живет в Эстонии. Поэтому я в Тартуше, у меня муж умер, я делала его музей-квартирник. А по телевизору я все время у вас тут смотрела, в Каннебе, когда жила. Так что недавно статью переводили. Я учусь в университете эстонскому языку, поэтому статью переводили. Vot. Näed. vot siis esimesed külalised on, Eesti, kõik teavad. Kui palju sa armastad üldse trammiga sõita näiteks, kui tihti sa üldse ühistranspordi sisse astud? Ai, mulle kõige rohkem jäänud meelde, vanasti oli, kui ma elasin Raplas ja siis ma sõitsime rongiga Tallinn Väiksesse, siis ju Balti jaama veel rong ei läinud. Ja siis me istusime sealt Tallinn Väiksest trammi ja sõitsime laste maailma juurde. Ja see trammisõit on mulle jäänud meelde sellest, et siis ma vaatasin kogu aeg aknast välja, et me umbes nagu me peaks sõbrannaga kaheks esimest korda ilma esivanemateta tulime Tallinna linna. See oli mingi suur, et me ära ei eksiks. Umbes me vaatasime, et kas jäävad majad meelde, et 10 nüüd peaksime jala tagasi minema, et kas me ikka aru saame, kuhu me peame minema. Ja siis, kui me jõudsime sinna laste maailma juurde, läksime jällegi trammist maha, vaatasime tükk aega, kus see tramm seisab, et kuhu ta pärast tagurpidi ära läheb ja jätsime selle ümbruskonna meelde ja ega me kaugemale siis Kaubamajast ja Estonia teatrist ei käinudki, käisime ümber trammi peatuse kogu aeg ja siis istusime trammi tagasi ja sõitsime Tallinn Väiksest, et saaks kodu tagasi. Tervist, astuge edasi. Vaadake, kes meil siin on. Vaadake, kes meil siin on. Tere! Astuge edasi. Niimoodi, ma teadsin ammu, et selline tramm tuleb. Jaa, ma teadsin, aga ma ei teadnud millal. No näete, et see on kõige esimene sõit, proovisõit veel täiesti. Appi, no see oli küll suur üllatus. Olete päriselus kohtunud kunagi niimoodi näinud Anne Veskit lähedal? Ja ikka olen, ma käin ju kontserditel ja ma mäletan, et kui ilus ta oli noore. Kuulge, mis ta praegu ka on? Kõik on väga hea. Praegu on ka, see, mis Praegu on nagu küpsilu. Jaa, küpsilu. Astuge edasi, olge lahked. Meil on nii au teiega koos sõita. No näed. Teie ka tunnete, kes siin trammis täna sõidab? Absoluutselt. Anne Veskit olete enne laval läinud? Olen. Tuleb mõni laul ka meelde esimese hooga kohe? Jätke võtmed välja poole. Bravo! Noored teavad laule. Noored teavad laule. Jätke võtmed välja poole, kui te lahkute, et võiks tulla keegi külla, keda ootate. Aitäh Uks tehti teile. lahti. Ilusate sõnade eest. Nagu Georg Otsa laev. Ja. Aitäh teile. Nägemist. Vaata, milline võrdlus, jah. Nagu Georg Otsa laev on Anne Veski tramm. Jah, inimestel on omad seosed, jah, aga no Georg Ots on Georg Otsa. No Anne Veski on ka natukene. Armuviisid hõljuvad Pariisis, Matadorid möllavad Madridis, Mosambigis suple... Kuidas sulle meeldis esimene trammisõit oma nimelise trammiga? Trammiga sõit oli väga mõnus. Inimesed, kes tulid sisse, olid ka kõik väga mõnusad, naeratasid mulle, kõik tundsid ära, kõik olid väga heasoolikud ja ma loodan, et see tramm hakkabki Tallinna linnas olema hea tuju tramm.